untuk mensupport belajar bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Sekarang kita akan menghapus gambar dan kita akan memasukkan banyak gambar di bagian bawah. Kita akan memilih gambar dengan ukuran yang tinggi. Kita sudah memilih 10 gambar, kita masukkan ke dalam dokumen, kita simpan. Seperti yang kalian lihat di sini, ukuran dokumen kita telah berubah menjadi 9 MB sangat besar untuk ukuran 10 gambar. Ketika kalian melakukan kompres seperti ini, kalian pilih misalkan email, kalian klik oke. OK. Yang terjadi adalah kalian hanya mengkompres satu gambar. Sedangkan gambar kalian ada 10. Kalian simpan. Ukuran dokumen kalian masih sangat besar. Itulah kenapa di sini terdapat pilihan kompresi yang pertama di sini, yang di checklist, digunakan untuk menerapkan kompresi hanya untuk gambar ini. Dengan kata lain, gambar yang kalian pilih tentunya ketika kalian tidak men-checklist seperti ini, dan kalian pilih kembali email, kalian klik OK, maka seluruh gambar yang ada di dokumen kalian akan ikut terkompresi, tidak hanya satu, seluruhnya kalian simpan seperti yang kalian lihat sekarang ukuran dokumen kita telah berubah menjadi 1,1 MB. Jadi pastikan kalian ingin mengkompres satu gambar atau seluruh gambar yang ada di dokumen kalian. Yang berikutnya adalah pilihan mengenai menghapus area gambar yang dipotong. Seperti apa? Dari awal, pilihan menghapus gambar yang telah dipotong sudah ada. Kita klik OK. Kalian pilih crop. Dan kalian pilih bagian gambar yang ingin dipotong seperti ini, dan kalian pilih kompres. Dan kalian pilih "Oke", OK. sekarang kalian lihat gambar yang telah dikompres tidak bisa dikembalikan. Dengan kata lain, sudah terpotong. Sekarang kita pilih gambar kedua, kita pilih crop, kita pilih bagian yang ingin dipotong seperti ini. Selanjutnya kita pilih compress dan kita pilih uncheck list membuang daerah yang dipotong. Kalian klik oke. OK. Kalian pilih crop. Sekarang gambar ini sudah dipotong. Tetapi ketika kalian kembali memilih crop, gambar ini bisa kalian pilih kembali daerah yang ingin kalian potong. Seperti ini. Kalian pilih crop. Kita kembali, pilih kompres, dan centang "Menghapus daerah yang dipotong". Kita klik OK, seperti yang kalian lihat. Sekarang, kalian sudah tidak bisa mengembalikan daerah yang telah dipotong. Kita sudahi pelajaran kita. Terima kasih. Kalian bisa memberikan komentar jika ada kesalahan atau ada yang ingin ditanyakan. Silakan dibagikan jika bermanfaat untuk orang lain. Berikan like. Jika kalian menyukai video ini, dan klik subscribe untuk berlangganan di Belajar Bentar.